Muab kuv no los. Koj kuv na has, koj muab kuv no na. Koj tus puas yog tias koj saib kuv tsis yog txiv neej koj thiaj li mus tham nws na? Tsis muaj, kuv twb hais rau koj tag ne, koj tsis pov ntseg os. Kuv paub kawg qhov koj tham cov leej koj yog tias koj yees loj xwb puas yog? Mus qhia rau koj saib. Tub Txeeg, koj tseg qhov koj hais lus saib tsis taus kuv li ko na. Txawm hais tias kuv tsis muaj meej mom li nej los kuv yeej yog neeg thiab na. Yog av tag peb tawm los na. Tub Txeeg, koj cas na? Kuv thov txim os, seb koj mob heev os. Tsis ua cas koj cuam, li no xwb kuv tsis tau ua cas li. Tub Txeeg, kuv thov txim os Tub Txeeg. Nkauj Cua, kuv yeej paub qhov koj ua li koj rau kuv yog vim kuv liam xwb puas yog? Yog mas Tub Txeeg, koj cas tiam no kuv txoj hmoo phem luaj li os. Kuv los paub koj, koj niam tsis pub sib tham thiab yuav ua li cas? Nkauj Cua, yog tias yog li ntawd xwb ces koj kuj yuav kuv li xwb. Kuv xav tias yog wb sib yuav ces cov laus yeej ua tsis tau li cas li os. Tub Txeeg, tej zaum ntshe kuv ua tsis tau li koj hais os. Nkauj Cua, puas yog tias qhov koj tsis kam koj, koj txais kuv nyiam nyiam na? Yog mas Tub Txeeg, neeg txom nyem li kuv no ces yog hais li cas los ntshe kuv yuav tau li ntawd. Nkauj Cua, yog li ntawd koj yuav txais kuv niam qhov nyiaj, koj yuav muab wb txoj kev hlub pov tseg los? Kuv niam qhov nyiaj ntawd tsuas yog qho me xwb na. Tub Txeeg, kuv thov txim os, kuv twb ua tsis tau li cas lawm. Es koj ua ib siab mloog li koj niam hais. Vim tias koj thiab kuv wb meej mom zoo tsis sib phim os Tub Txeeg. Nkauj Cua, kuv yeej ntseeg tsis tau kiag li os. Yog hais tias kuv muaj nyiaj xwb mas koj txom mus koj ces kuv tuaj yeem mus ua tus neeg txom nyem kom phim koj kiag Nkauj Cua. Kom phim koj kiag los kuv yeej kam na. Tub Txeeg, txhob hais li ko, kuv tsis yog tus neeg muaj nqis npaum koj hais ko. Yog mas Nkauj Cua, ntawm kuv ces yeej yog ib tug neeg tsis muaj nqis rau koj, tab sis ntawm koj ces koj yog ib tug neeg muaj nqis tshaj plaws rau kuv li os. Tub Txeeg, koj ua ib siab mloog, ntshe tiam no wb tsis muaj txoj hmoo los sib ntsib thiab sib paub sib tham li no xwb, ntshe wb yuav tsis muaj txoj hmoo los sib tau. Koj vam sib sau siab hlo mus ib yam li koj niam los hais. Ua li koj xwb kuv tsis kam na. Tom ntej no tsis yog kuv niam lawm na, nws yog kuv lub na, kuv yuav tsum yuav koj xwb os. Tub Txeeg, koj hais npaum li ko, koj tsis ntshai koj niam nkawd tu siab rau koj los? Kuv tsis ntshai li os, vim tias wb ua qhov zoo xwb, wb twb tsis tau ua qhov phem li ne. Tub Txeeg, tab sis mas kuv yog ib tug ntxhais xwb, yog hais tias kuv ua kuv neej lawm, kuv xav kom niam pog thiab txiv yawg qhib lub siab hlo los txais kuv thiab hlub kuv, kuv thiaj muaj siab ua neej. Nkauj Cua, yog tias nyuaj tag npaum li koj ces kuv sim pub khiav xwb. Tsis tau Tub Txeeg, koj puas paub hais tias txog txij wb niam thiab wb txiv twb los loj lawm no nws nyob npaum li cas na? Thiab tsis tag li ntawd los koj yog koj niam thiab koj txiv ib tug tub xwb, es koj ua ko es nws tsis zoo os. Nkauj Cua, tau kuv ho xaiv txoj hau kev no los kuv ua qhov twg koj twb tsis yeem li ne. Tub Txeeg, tsis yog hais tias kuv tsis yeem os, xav koj nkag siab hais tias tus tsis yeem ntawd nws yog koj niam xwb. Xav hais tias nyob nyob li ces cia wb sib ncaim nyob ib ntus seb zoo li cas tso Tub Txeeg. Nkauj Cua, koj twb tias koj hlub kuv ne, cas koj tseem ncaim kuv pais thiab? Yog tias koj yuav ncaim kuv pais no ces thov koj muab kuv txoj sia txo ntej koj mam li mus. Tub Txeeg, kuv xav hais tias wb twb loj loj lawm, koj txhob muab koj txoj sia coj los twv rau wb li ko, thiab kuv tsis muaj siab phem tua koj tau. Yog Nkauj Cua, koj twb paub li ko cas koj thaum xav hlub ho xav hlub, thaum xav tso ho xav tso mas. Tub Txeeg, kuv twb muab xav tau peb hnub no lawm. Hais txog qhov tso koj xwb ces kuv yeej paub hais tias ntshe kuv yeej tso tsis tau koj, tab sis mas tu siab vim kuv tsis yog tus koj niam thiab koj txiv los xaiv. Nkauj Cua, koj tu siab dab tsi na? Twb tsis yog cov laus lub neej na, yog kuv lub neej na. Es wb sib paub los txog tav no kuv tsis tau hais ib lo lus siab koj li ne. Txawm yog koj mas Tub Txeeg, qhov kuv xav tau peb hnub no kuv tso tsis tau koj na. Nkauj Cua, tsis tas tham los tham ntau los ntau dhau lawm, wb kam sib nyob li wb lub neej yav tas los xwb thiaj li sib haum. Koj tsis txhob tham lwm tus ua kom mob kuv siab. Kuv tsis muaj ib tug ne, ua cas koj pheej hais li ntawd no Tub Txeeg? Tus pov tas ntawd ne nws ho yog leej twg no? Koj hais tus pov tas ntawd, tus pov tas ntawd twb yog tus phooj ywg thaum ub kuv qhia rau koj ntawd xwb ne. Koj tias phooj ywg no los phooj ywg cas ho sib ntsib tas li mas thiab cas neb ho mus ua si puag tim hav zoov thiab? Koj nyiam kuv cas koj tsis hais kuv nrog koj mus mas cas koj ho nrog nws pais? Twb yog kuv muaj kev nyuaj siab thiab kuv muab koj nploov lawm thiaj hais tsis tau koj xwb Tub Txeeg. Los yog li koj twb zoo siab ces kav tsij daws kuv. Ua li mas Tub Txeeg, txhob tsis mam daws. Yog li mas tiag tiag na. Yog mas. Ua li. tsev no ntshe twb li tsev so nws cas nws xav mus twg ces mus, xav los twg ces los. Ntshe no Nkauj Hnub nyob tsev ho, Nkauj Hnub tsis muaj hauj lwm ho, kuv hais cas Nkauj Hnub ne. Kav liam, yog tias nug zoo kuv mam qhia zoo, yog nug phem ces kuv tsis qhia li. Koj muaj tsi cas koj tseem paub tias muaj kuv tsev koj tseem los kuv tsev? Nkauj Hnub, thov txim, koj hais tsis tau kuv na, twb kuv muaj hauj lwm xwb na. Koj muaj hauj lwm es koj yog tus loj nyob hauv tsev no, yog kuv yog tus loj nyob hauv tsev los cas koj es mus qhov twg tsis qhia na? Twb yog tias koj tso kuv nyob hauv tsev, kuv laj nyob es kuv tawm mus ncig xwb mas. Koj mus es kuv twb tsis hais koj na, ua cas kuv ho mus ib pliag no es koj tsis hais koj na? Tsis kav tes koj, koj paub tias koj mus qhov twg koj tsis qhia kuv ib los na. Kuv xav tias ntshe kuv tos koj los kuv mam li mus no, tab sis mas kuv tos koj ib hmos tsis pom koj los kuv thiaj mus xwb os. Koj tus no koj yuav los ua tus tiv thaiv kuv los yog yuav los ua tus tsim txom kuv lub siab na? Tsis yog tus los tiv thaiv koj xwb mas, yog tsis yog los tiv thaiv koj ces ntshe kuv tsis nyob no. Koj yog tus tiv thaiv kuv ces koj xav mus qhov twg los mus mas. Tsis mas, koj chim kuv tsis paub nyob na. Koj chim mas koj chim kuv tsis paub nyob. Ub, ces koj txhob hais lus mos ntxias tej li. Koj mus qhov twg tsis qhia tej li. Txij no mus ces mus qhov twg qhia. Los li ntawd, kuv mus qhov twg mam qhia koj thiab tas. Los ob txiv, es koj puas tau noj mov? Tsis noj mov ces kuv mam mus mov ib noj mas. Kuv tsis tau na, tseem tos koj no. Yog li ntawd kuv mam mus mov ib noj, tsis nyob, nyob so kom koj zoo siab ntau na. Ub, ntsij mus no mas mus qhov twg tsis qhia tej li, siab phem tiag, xav mus qhov twg los yeej mus. Ua cas kuv niam hais muaj txhia tsaub txhia tsau rau kuv tus phooj ywg thiab nws ua heev mus no kuv, kuv ua cas nrog nyob tau. Zoo no ntshe kuv txoj hmoo Nkauj Cua no. Kav liam mas, kuv lam ua ob peb hnub seb zoo li cas xwb mas. Ub, cas no tas mus no li lauj. Tsaus ntuj no, no li no xwb. Taws rau nte. Cas twb tsaus ntuj no yeej tsis muaj qhov muag pom lub ntuj no tsaus li ho. Li nkauj zoo ntawd na. Cas thaum muag nplawm nroj xwb, mus lig tas no tsis txawj los li, nws twb tias ntshai dab ntshai tsov li no sav, txawj los li tiag. Npaj mas Nuj Txeeg, twb yuav mus koj tus nyab ne, tsam pliag koj niam tsis nyiam ho. Los yog mas kuv niam muaj tsis nyiam thiab, cov sij hawm thiaj li mus ua tau kuv niam tus nyab. Tsis mas, es koj tuaj mus dab tsi no? Kuj xav seb kuv tuaj mus dab tsi, cas koj tseem nug li koj thiab. Es twb tsis paub ne thiaj nug mos, es koj tuaj qhia kuv seb koj pab dab tsi. Tsis tuaj ntawm koj no xwb mas tsis muaj chaw mus li os kuv na. Muaj cov yam cas hnub no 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 ne yom. Los tsis yog koj tuaj ntawm kuv xwb mas, xyov tiag ua cas lub ntuj no es cia li rov qab pauv Nkauj Cua no no li no tiag. Yog mas Nkauj Cua no no li no, saib tus kheej kom zoo es tsam muaj mob thiab. Ua li mas Nuj Txeeg, koj los ib yam thiab na. Muab kuv pab koj luaj thiab yom. Es ib peb txuas xwb ne, kav liam kuv mam luaj xwb. Koj tsis pub kuv pab koj tsam ib pliag koj sab tes sawv hlwv ntag. Sawv hlwv ces koj kuj pab kuv pw xwb mas Nuj Txeeg, koj twb tuaj koj ne. Ua li mas. Nkauj Cua, kuv twb luaj ntev ntev, los nrog wb tham peb lo lus tso. Nkauj Cua, cas tib neeg lub neej no nws muaj tej thaum zoo thiab tej thaum phem zoo li lub ntuj no thiab tiag yom. Yog mas Nuj Ntxeeg, lub neej ces hais tsis zoo yam wb xwb mas. Tej thaum twb xav hais tias ntshe yuav ua siab ncaim mus no tab sis mas twb ua tsis tau thiab ne. Ua, koj tiam sis muaj lub siab xav tias yuav ncaim kuv mus ntag, cas kuv ho tsis muaj li na. Os, qhov kuv xav tias kuv ncaim koj mus ntawd mas, twb qhov ntawd koj nyiam ua rau kuv tu tu siab kuv thiaj xav li ntawd xwb. Tab sis mas tam sim no kuv tsis xav li ntawd lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd koj xav li cas xwb na? Nuj Ntxeeg, lub sij hawm ntawd mas kuv xav tau ntau tsav ntau yam li hov, thiab kuv saib nkaus li lub ntiaj teb no nws tsaus ntuj nti xwb, ho zoo li txhua txhua txoj kev nws twv tag li na. Muaj tej sij hawm kuv xav tias yog tias kuv tuag tau ces kuv tuag mus mam li yug dua tshiab los seb puas yog tus koj niam thiab koj txiv lawv xaiv no. Ua, cas koj xav tau txoj kev phem no na? Cov kev zoo twb muaj ntau yog koj tsis taug na. Kuv sis kuv tsis xav li ntawd lawm. Yog ntawd koj tsis qhia kuv xwb, thaum ntawd koj xav li cas xwb no? Thaum tsis muaj kuv nyob ntawm koj ib sab lawm na. Thaum kuv txoj kev xav ces thaum koj muab kuv hnov ntawd kuv muab tsis tau koj ntawd ces kuv xav hais tias ntshe kuv zoo nraug tsis txaus koj thiaj tsis kam tham kuv no. Los, tos kuv nim xav hais tias ua cas koj niam muab koj cov plaub hau zais kiag qhej kaus li lawm xwb no. Tab sis mas yog tias tsis tim koj ces kuv yeej tsis zais li os, es kuv zais li no koj puas nyiam na? Kuv saib mas koj tsis phim li os Nuj Ntxeeg, koj zais li ko koj zoo yam li cov neeg Nyab Laj xwb na. Yog koj, kuv tsis kaj siab rau kuv cov plaub hau li os, ces rov qab coj pais kho kom zoo yam qub xwb yom. Kav liam Nuj Ntxeeg, lub neej lub sij hawm tag los wb twb pov tseg ces kav liam wb txhob mus nyob lub qub qab lawm. Yog li ntawd, yog hais tias koj tau ib tug hluas nraug plaub hau daj kuv no, koj puas txaj muag mas? Tsis txaj Nuj Ntxeeg, yog tus yus nyiam lawm ces ua li cas los yeej zoo tag li hov. Puas tab kuv lam dag koj xwb, koj phim kawg li mas. Koj hais ntawd kuv xav ntshe koj tsis nyiam no. Nyiam mas, zoo heev. Nkauj Cua, tag kis no kuv twb tsis tau noj mov, tshav tshav plab, koj puas yuav su noj yom? Es twb hnub no koj tau noj tsam thiab? Tsis tau, sawv los no ces xav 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 txog koj ces kuj ntsib koj no xwb. Los, no ces pab su noj. Pab ntsej muag no mus ua tsi ne lig lig, chim no tsis paub tias yuav los ua tsev ua hauj lwm li cas ne. Thiab txij thaum ntawd nws nrog kuv nyob tom no, kuv tus nraug tsis xa nyiaj kuv siv li thiab tsis tuaj saib kuv na. Ntsej muag ntawd mas mus qhov twg tsis paub los tsev, pliag los mas yeej paub mas. Koj mus ua tsi tom no koj nyuam qhuav los txog ko na? Nkauj Nuj, twb hais tias kuv tseem mus me ntsis hauj lwm xwb. Koj paub tias koj muaj hauj lwm cas koj yuav tsum pom muag ib mus na? Kuv yeej paub kawg mas, tab sis kuv thov txim os, twb tias kuv los lig zog. Ntxawm, koj tus ko cas dag tshaj plaws li, koj dag kuv txog thaum twg? Es kuv ib tau dag koj ne, ua cas koj hais ko? Koj twb hais rau kuv tias koj tsis tau muaj poj niam ne, ua cas Nkauj Xwb hais rau kuv tias koj muaj poj niam na, ces koj txawj dag luaj ntsej muag dag. Es tsis tas thov txim li os. Koj paub thiab tias koj nrog kuv nyob na, yus tsum paub me hais tias yus mus nrog luag nyob yus luag hauj lwm yog dab tsi na. Tsis tau pom ib tug neeg mus nrog luag tej nyob tau nais tas npaum koj li os. Yog tias koj nrog kuv nyob koj tos kuv ua koj noj ces kav tsij tawm mus, kuv tsis yuav koj li os. Tso kuv kav tsij khiav mus, koj mus nrog twg nyob los kav tsij mus. Nkauj Nuj, ua cas koj chim na? Lwm zaug kuv mam tsis pais, kuv pais los kuv mam li los kom ntxov. Ho chim. Twb ua neeg zoo li koj nrog kuv nyob los nkim mov, koj yuav mus qhov twg kav tsij mus. Koj cov khaub ncaws na, thaum koj nrog kuv nyob yeej muaj no xwb, kav tsij sau mus kom tau. Nkauj Nuj, tej qhov teeb meem me no xwb tsis qhuas koj ua no kuv pom. Tuaj cas tsis qhuas ncas na, koj nrog kuv nyob coj koj na, txawm mus nrog tus nyob los yeej coj li ko, yog tus kuj tsis nyiam os. Hais tsis ua tiag mas kuv tsis me yau li, koj yuav mus qhov twg kav tsij mus. cas yus hais lus pab pab maj Nkauj Cua ntshe yuav txaj muag mus pem Nkauj Cua. Yuav ua cas ne? Yuav mus tsis mus ne? Ua cas yus ua dog dig no ne? Yus rov qab mus tsev los deb deb thiab, yus rov qab pem Nkauj Cua los ua cas yuav txaj muag Nkauj Cua lawm. Yuav ua cas ne? Kav liam mas, tam sim no yog txoj kev twg ces lawm ib siab pem Nkauj Cua, Nkauj Cua puas kam nrog Nkauj Cua nyob xwb. Ua cas yus mus txog kawg tsis rov qab nrog Nkauj Cua nyob, tab sis mus kom ntshe txaj muag, yuav mus tsis mus. Ua cas tsis yog kuv tuaj, kuv los. Yog Ntxawg ces koj hais tias koj los na, es koj los saib kuv xwb los? Nkauj Cua, tsis yog tias kuv los saib koj, kuv los no ces los nrog koj nyob ntag. Ua Ntxawg, es koj twb tias koj mus tau neej zoo no ne. Nkauj Cua, tus neeg mus phem yam kuv no ces mus nrog leej twg nyob leej twg tsis yuav li os. Yog Ntxawg, ua cas hais ko na, es yog muaj teeb meem li cas koj ho tsis nrog nws nyob na? Nkauj Cua, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li os, tab sis mas kuv tuaj nrog koj tham nws tas ces kuv rov qab mus tsev ces nws cia xav tias kuv tuaj tham nkauj ces nws cia kuv ntiav tawm xwb os. Yog koj nyuag hluas nkauj ntawd kuv twb hais lawm hais tias siab luv luv, koj niam hais tias ua luv los koj ua tau, luv los koj ua tau, seb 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 zoo no lawm tiag as. Tsis paub hais li os Nkauj Cua. Yog Ntxawg, ntshe yog yus txoj hmoov phem thiab. Nws mus qiv luag tej toj yug yaj, qiv luag tais tso ntshai ces zoo ko ntag lauj. Liam mas. Kuv twb hais tias kom txhob hais lus pab pab maj kuv. Thaum ntawd niam hais rau kuv tias ob peb hnub mas niam pom koj caij tsheb coj pa lug rau kuv xwb, seb seb nim no rov qab los thawj kuv sav. Nkauj Cua, txawm tias kuv mus los no los koj xav li cas? Vim tias kuv tsis muaj tiag, kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb. Kav liam mas Ntxawg, peb ua neeg nyob ces tas tseeb tsis pom tom ntej li os. Yog mas Nkauj Cua. Kav liam mas Ntxawg, twb yog tias kom hais dab tsi xav tau mam hais, tsis yog hais tau mam xav, seb seb zoo no tiag. Liam txhob hais tsis ntau, tsib es nab loo pem no, tso pem tsev no.